Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, pangulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterus jih kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada seluruh dewan-dewan guru luwa dan dalam beserta umi, dan kata-kata kemuliaan ulôn tuan nyang setinggi-tingginya kepada aneuk-aneuk syurga, muta'allimin, dan muta'allimat. Karena neupeugah lé Nabi, na peureulée neukalon aneuk-aneuk tamong syurga, jak bak teumpat peundidikan agama Allah. Ya. Nah, karena neupeugah tiep-tiep sesuatu nya jalan. Jalan jak u syurga yaitu ilmu Allah. Ya. Nyang meunan, ya. Meunyoe meunan, ureuëng nyang tem beuet ilmu Allah, nyan ureuëng nyan jak u dalam syurga. Ureuëng han tem beuet ilmu Allah, han geutem jak u syurga. Di akhirat cit dua, jak u syurga atau neuraka. Na peureulée neuk tamong syurga? Ha. Beuet beuyakin-yakin bak ilmu Allah. Ha. Ureuëng nyang tem beuet ilmu Allah, tiep-tiep sesuatu na jalan. Jalan jak u syurga nyoe mita ilmu Allah, tamal lagée ilmu Allah. Ya. Berarti ureuëng nyang han ék geubeuet han geutem tamong syurga. Ya, ureuëng han ék beuet, ka brat ngon beuet, han geutem tamong syurga. Ya. Peue atra keusimpulan beuet, jalan jak u syurga, jalan jak tamong syurga. Ban tatem peubuet lagée geuyue lé Allah, Allah Taala neujanjikan dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Ureuëng-ureuëng nyang udeb gobnyan geutem beriman deungon agama Allah, Geutem peubuet lagée nyang neupeurintah lé Allah. Geutem keureuja lom amal-amal nyang saleh. Ya, geubaca Quran, geubaca zikir, geutem meuseudekah, geutem meujroh deungon akhlak-akhlakul karimah. Ureuëng nyan geujanji lé Allah tamong lam syeuruga. Watée han tatem, berarti, "Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun." Ureuëng-ureuëng nyang han geutem beriman deungon Allah, han geutem peubuet lagée geuyue lé Allah, geuingkar peurintah Allah. Teuma peue sabab bak ingkar han tatem beuet iéleumé Allah, ban tatem beuet hana rôh taingkar, hana rôh tamaksiet. Ban han tatem beuet, jeuet punca sigala maksiet han tem beuet. Beuhe tapeubuet maksiet kareuna han tatem beuet. Watée tatem beuet, ka tateupeue peue ganjaran, peue bahaya han tatem beuet. Ya. Watée geupeugah nyang nyoe han jeuet peubuet, peue bahaya han jeuet peubuet. Meunyoe ka tapeubuet, peue laba bila tapeubuet. Nyan jeuet watée tatem beuet, tateupeue sigala nyang beuna dan tinggai sigala nyang bateue. Nyan hinan sumber tamong syeuruga. Allah Taala geupeugét manusia nyoe peuet boh, peuet goe neusumpah Allah Taala neupeugah manusia beuntuk teurindah. Lheueh beuntuk teurindah, geubi buet nyang teurindah. Ya. Allah Taala peuet goe neusumpah. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah Taala peuet goe neusumpah, "Bismillahirrahmanirrahim. Wattin," demi pohon tin. "Wazzaitun," demi pohon zaitun. "Wa turi sinina wa hadzal baladil amin," demi bukét Turi Sina. "Wa hadzal baladil amin," dan demi nanggroe Makkah nyang aman. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Keubiet-keubiet Allah Taala neupeugét manusia nyoe seindah-indah beuntuk, beuntuk nyang cukup teurindah. Peuet goe neusumpah Allah, hana peugah jin gét beuntuk. Hana geupeugah malaikat gét beuntuk, cit manusia neupeugah beuntuk nyang cukup teurindah. Lheueh geupeugét beuntuk nyang cukup teurindah, geubi tugaih keupada manusia, watée tujuan Allah geupeugét manusia, "Wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun." Tujuan Allah geupeugét manusia, watée tujuan untuk menyembah Allah. Tugaih manusia geupeugét untuk menyembah Allah. Bila han tatem menyembah Allah, paki? Bila han tatem, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim," hana siap lagée tugaih nyang ka geujok. Geuyue seumayang han tatem seumayang, geuyue puasa han tatem puasa, geuyue beuet mangat tateupeue huköm, mangat tateupeue akibat, han tatem beuet. Peue ata teuma? ثم رددناه أسفل سافلين. Awas manusia, meunyoe han ék taba lagée ka geupeuet geujok lé Allah, han tatueng, awas akan geupeutrôn gata kepada sehina-hina teumpat. Geureuloh manusia, karena han ék taduek keu manusia, akan geureuloh manusia bak tanyoe, han peuet lé keu manusia. Jaroe han geujok lé jaroe, gaki han geubi lé gaki, sigala-gala geubah, geujok keu rupa bui. Bila geutanyoe beuntuk ka cukôp teurindah jinoe han tatueng, makna han tueng han tatém keureuja lagée ka geuyue lé Allah, akan geureuloh rupa nyan keupada seuhina-hina teumpat geupeutreun dalam neuraka. Nya. Puan na reuncana teutab jeuet jeuet keu manusia atawa hana? Teutab, meunyoe teutab beuet. Amal lagée ka geuyue lé Allah. Nyan tujuan tabeuet. Meunyoe na mangat roh tadi, payah taturi Allah lé. Payah tapeuteupeu peue akibat bila tatém peubuet lagée geuyue Allah. Peue bahaya bila geutanyoe tasurot. Ya, tasurot lam beuet. Peue ata hana galak teuh singoh saboh uroe jeuet keu manusia, jeuet keu bui geutot lom. Lheueh tabeuet. Siuroe-uroe dalam di uroe kiamat, meunyoe dalam syeuruga seubandeng 1000 thon ngon uroe donya. Siuroe-uroe dalam syeuruga seubandeng 1000 thon ngon uroe donya. Siuroe-uroe dalam syeuruga, neuraka, في يوم كان مقداره 50000 سنة. Siuroe-uroe dalam neuraka le jih seubandeng 50000 thon ngon uroe donya. Jadi, nyan kheueh tujuan tabeuet mangat tateupeue sigala akibat. Peue bahaya na hana tabeuet, peue laba na tabeuet, peue rugoe han tatém beuet. Ban han tatém beuet, nyan ban akibat.